Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel RD Haryanto. Kali ini saya akan membagikan koleksi bonsai bougainville gaya cascade atau air terjun. Ya, ini bosku, sini hasil stek batang kurang lebih umur 1 tahun, sudah mulai berbunga bosku. Ini sudah mulai berbunga, warna ungu. Guys, mantap bosku. Ini proses pembesaran batang. Di bawah sudah banyak akar supaya pertumbuhan lebih cepat. Gaya air terjun bosku. Mantap. Jangan lupa ketik subscribe, like dan komennya bosku, untuk mengikuti video-video berikutnya dan agar channel saya lebih berkembang lagi. Subscribe Anda sangat bermanfaat untuk semangat para pebonsai. Mantap bosku. Semangat, salam satu hobi. Demikianlah bosku. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.